अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोक नोना खोइरमजरी ngasi su mayam gi damakta nungairaba funga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna Heloi sanaba ibu wari asibu ibirakpana Athouba Meetei wari asi mayam gi mafamda khudol tamjari mayam punna taminarasi chahi khudingi ningthau khonglengi nungairaba kumhai thoram pangthokpa thani lakliba hiyangai tha ase aduba ningthau khonglendi chahi khudingi manaba kumhai ngakta sum uraga leiba aduda ningthaudu kumhai yengadoba tanba ama yaurami no maningthau khonglendu konungda magi nupida nupi takpiyu iningthau leima nangi takpiyu duda haiba wahido ai taba yamna ware khire kumhai phange manaba kumhai ngakta chahi khudingi yengningdre kumhai ka aduna nangna tawraga yengbada tugasi khyau khyau chungdoba anauba kumhai nongmai amata sillu handaktaki hoi iningthau nanai nubi ai thaurangzage nanai nubi ga mu hairanu yare ai nangse konungsida minai nubi oina nayumdagi tare senja kokthong tinglaga purakhiba nati mamal tingna purakpa potni nangse aduna mamal laina thamdobane aina la labra nai gisibu halaima iningthauna yamna jumna haibire ado iningthau hayune leima aina khumlakpa ngaidrusu dongdong hayune ahoi iningthau ihe ahoi na mu haidrusu hekta hairone leima nangbo somda lanmi singa do ningthaugi pukchel chawbo wahai singa do tabada awaba ama oirami lanmi amana ware ekhoigi ningthau sisu henjanba miyawri masasida Maharani makna karida phajadna lawrino su khangdi ising thaktaba mi hek maladana lanmi amana itawna marolama Maharani gi mapane iningthau khonglen gi mamangda oiramliba ningthaudo lanmi amada wakhal poptai o singkhraba ningthauni ne ade ado isadi phajansi iningthau somda Maharani na iningthau kumhai nongmai hairadi maningda nongmai ama taplimina isai nongmai gi thoram amasu haplasi handaki kumhai ase ado hanadagi yam thina to khaiba shamna yungdoba tuga khyau khyau chungdoba hek yengbada I sidi angakpani kaina haidoba kumhai yengba pami Maharani ado ningthaugi manakta phamlaga wakhal masa khalami adubu Maharani na khaliba wakhal masa singdu natai saba amata nate Maharani na ningthaubu magi angakpa kumhaina masamana hekta yunghalage khali adubu Maharani na khaloida wakhal amana Maharani ki angakpa kumhaina ningthau khubam phamta ga dawribani leibak sinba thungle ningthau khongle na anobu kumhai yengba pambagi mapau leibak sin thungle ningthau leibaki khul amada kumhai nongmai tawba mi oi khara watanari ningthem ko bani pana ha amana ekhoina utaba kumhai di leitre doida as kokam sai tawrisi ekhoina phana phajana thawai yauna sanaba kumhai oirasu ningthau ni hek hagot khra kumhai da adam toy yengliba mi atai su loina hagot nagrani sanariba kumhai do seniek su matam su loina mangle yaidon kauba nipa amana adoni ni to tare senja pira neklaga ikaiba piba haido nipa amana aide kumhai sanabaga togeda ningthauna haise mamang chahida sanaba kumhai amata hanta amu utpa yara hainatro adu dei tu toy mani yengoi hairaga aigi sinkham chetu togatro I hekaratana lanmi oisini ko magi lan phomda siraga mu halaktana mu as tali lanmi hoibaga tale ningthem ga yaiton ga da mamana ba da yenglaga yaitona itaw ningthem nami se thengjilagle ibani gi sando lawsilurasi handakti mamal khara kana ining thoda yonsinsi sanse anabu kumhai gi anabu mamane hairaga natro ningthem na phatte habadi yare khoi ningthausi mana chahi khudingi salli sing kaya leiraga
kumhai asigi san kaklaga lanmi singda pijabasina su aikhoina san loibagi sinfamda kanaba phanglini do yaitona tapna ningthemda karimna na phagida khomi ho aidi su khangudri nang na haira khangi yaito nangi karimna bido haurabra ma hauji namidang oire ningthemda suktoklaga yaitongi mang thana chali karimna bishineba ai khoya saubi ngasi dei phasara saure haiba yaiton do utke mathang karimna raktanaba aigi wa sungang ngangdabido haurge bangasi di yaiton do ningthemgi matungda handak sahigi kari karamba kumhai ningthaudu utsige khana khana lambi da leiramba nungdung kaw duna lakli yaitona haima khongup matol sidi phasare na side ningthemgi se aina phagi tawgi sawini maisi jamli ba mabuksiga ningthem nangni yam jamli sa jamphut ngakta lokhat ha nate nang se thumoro kam da sa da ba nang da jamli ba se ha ibo nang di sa kai ne cha ge hairasu bung jambani na manam phau namdana thado amdawa ya male mahau yaurena sire dai di ningthem di sauning bana mai haure yakto ai khong ta hangki nang chaki chalam karino amam basida na tom ta le hoge bo yare ngai kaino manam namda bai bu kana sa dino yare nang chalamo ado bhutte manam namdaba midasu tamnabane yaito nang am hauno e ai su nangi matam len pham laba ha ai su nangi sana pham laba ningthem do kana kap khalak ba adada mana inang nakna asobu mange pambi makhong amada naton sumangi matai anida makhoi ani ahum likna haudiya dagum hauba khadang da haudaya daba makoi angauba tara kunmu saigrak tugum hauba masamna lengjum yauna lanna thadaba phingau phaijom setba makokta phingau yetba ipu ama karang du phaglapna ningang phamlaga makhut ani do lonaraga yangkokta kari kaino khara hampaga meyan ta daba laiwa tinwa khara solambadagi ningthemna kaplau budu taraga mamit oido cheblapna pangthoklaga nungai khidrida Heloi thoglamdai sida masi shor thalage do ipuda mamit ani do amu usilaga marol thoktriba ngangna wa ngangba manba laiwa tinwa khara do amuk son ba hawi sur muru sur muru dru hak sara makara kak sara li sara sur kuru sur muru dru ipuda masanto haifet amuk lenglaga hich aina hana semkre aina nakok naru nakhong nako semkre hach aina semu ya ba loina semkre nachil na ya nato na koi ye soire asamu khandaba yare kamai tawni sidi mi gi heloi sida makoi amu haije lureni simoine sum soidin leiradi aidi karam tawni heloi sidi kauthoglaga masak si amu uba phangani matam sina kayam thinglaba jano eiso Hingjil laglabadi kine Heloi tholakpagi mahutta buhut oina muk tholakladi kari haige amaiba koroba phare handakti laiwa si lairik mayek sida phasana yenglaga solagi hai ipu korobada lairondo amuk soli suru muru duru hakshara makara kangsara lishara suru kuru suru muru huru turu korino mangi pambi masa maru si mai ngalina haish sidi Heloi thogledana somda yaito na ipugi maningdagi tapna ipu but sanaira hai thorabi gi maja kanano hai so thatke do ina ningthemna ipu mini mi haidi karino Noi kana no adu gai lairon tilon isin khibaduna kana no yaito na ipugi hojiki do lairon tilolo as aidi khunu marul malure aidi khunu gauri bravo as koyo adu si khidro bangang sing yenguni masa noi kada deno ha
ai horen numidang na yum da but thazalak hayo no ani kai dagino thuna hayo ne ningthem na hera ipu khunu pha na ba khunu ko bagi khunu marol khara lolaga but thazalak bu kai na yam hau nu ipu na ngai khoida ipu da sauning bana maya da mai hore khang ni da no ni nga shide ipu da magi ya tayali ba khawzaw do satlaw na humbaga yaiton do khara singbani na ipu da wa thaidok po aina wa ama satlaw na ningsing lei ipu karina noi ani aina so thalam dai sida so thatpaga lairi ipu na migi mayum da but thazalaga migi mapot maran huralaga ibok thak toi mahut koya da ni masigi ngangse kodai dagi kana ki ibo ngai khodai ipu na suna hai samuk ta loi phawba hana ta khoda hairo ai nangi wa phawdi ta bik aduga noi ani sor do thapik yaiton da sor sang na hondok laga ha wari se sini ipu yaiton na hantak ning thogi kumgi kumhai nau na pangthokadori ba sigi matangda ipu da wari lirami ningthem su marak ta yaiton gi wa mateng pangsili adusu yaiton na ngangli badu chap manana wa matung illi ipuna adu ai kedo habno ha onthok pani he ipu nang sidiba ngasai digi chimbal kongol ka khai nganglaga ningthem na amu onthok pani he ipu nang sidiba ngasai digi chimbal kongol ka gi nganglaga yaiton do ningthem da phairap na yenglei ningthem na idaw na haibaduga manadrabo aina haisa hai angau bani kumhai da bu but sana hai duba ning thawna sindori bu kumhai du but sana bagi kumhai oina tau hai bro ha noi bo but sana se habana te ipu na haiba mi na tawna daba maong maril yamna daba kai hai ni mi ga se tu khiao sung hanba adugumba mi ki kumhai hai tare adugumba ma uchhabani ningthem na aduni da kai hai ni ipu mi ga sa tu khiao sung hanba ngamba adugumba mi ki kumhai hai tare ipu adumba khara utse sine khoin hai se handak ti ipu na amu ningthem da phairap na amu yenglei ningthem na ipu idaw na haibdo kauthokidana ba aina mu haibani da yaiton do ipu da yenglaga hakam chalaga yum da halasira ningthem ai hojik shi isa nu pi shi luhong na bagi taret chinja yamna tandaba yadraba matamni karigino da nupi thengna thibagi isa thengna pokpagi isa nupi na leisabi pharakpadadi aidi hanuraga lerame aduna ai hojik se afaba thabak oirasu phattaba bu oirasu migi mayumda but thajengera heloi shanagera mi nga holaga aina amuk layenglaga senja mayek dalaga isa luhongna bagi suda nomdaba sungya yadreni isusa yaitona ipu but thajali se thabak suiroi ipuge ipugi isa nupi ama lei haramnina aingonda isu kauranu isa nupa kaur aduga ama sidadi isu adum kau ningthem na yaiton da tapna macha nupi da tai thira leiramadi nungaina madhong saba angang amatta nate hauzik gan gi angang singse dong hekta haibini tauri base yaidona ipu aisu ipu da ipa oina kaurage yamna ahan sunatri ahanna wakhal nokthongna ba baji oirasu kaurage ado ningthem nangdi baji da ipu dum kauko yaiton ga ningthem ga ni ipu da namphu saphu da mayum phawba thenjin birami adoga yaiton ga ningthem ga da ipu gi mayum khangdoklaga mayum da hankhri ningthau gi konung dani ningthau da magi nupi ga wari sari ningthau na magi nupi da lanmi sing amadi mantri manai sing ta na balauri pangthokadori ba kumhai asida karigumba aigi haksang da chomliba tu hausing si tu khiao hek chunghan mangamba misak aduda aigi isa nupi thajagani leima aina lauthokliba mana asibu chawmalabra hamama kumhai nung ai mandana nasa nupi pithoki eduni ining thogi watase ha tabada yamna phajadaba oirbo aigi siba hamama lau sangam amaga sarenga onaye duni ining thogi watase sagol lamjen tanabada
akabada mantri pham khara hap iroiba lamjen tanabada akaba mida senapati pham khara hapchan haino amun be hekpa mida lalmi khara oihan soidana mingonda ningthau khubanga amuk pithokhini ningthau du magi famliba khubam du kolaga sidi yaru he ningthau khubam se pham na bo hotna badani napa ningthau na siram dai aina thi khraba nang se idal kok thong ama tingkhai lori base lalmi manai mayam da murum solaga nokli mantri mayam du sanokli mayam da nokpagi konung manunga da inin nilli adudi mayam hantak pangthokadori ba kumai asida mayam dagi khoi digi top na ai gi haksang da hori ba tu hau singsi tu khiao chunghan ba ngamba mi da kari mana pi sige ha mayam mantri amana ho ining thau mantri pham ahang ba mirang ka ba khara leiri basi masi hek mention halo hey maddi tilai khumbi yam sugal lena kanam ta phamu yada bagini mantri amana amo ho ining thau chak thongbagi chakhumgi morok soina ba mi wali bado madu ama hek mention biro hey madudi kamaina yarakni ge moisho mana pi si haibane igi sidi chak thongan si morok soen si haibana te chak thongan ba haiba sidi chairak pi ba kawi lamni mayam da tamin noknari ningthau gi wadu taraga lammi sha noi su wakhal thongnardi hayune apha phata tana ba haisidi ekhoi khuding makini masida lammi haiba leite manai haiba leite mantri haiba leite konung asida aigi watari ba khuding makka loina watana ba yai kaidau bagene leima do ningthau gi puksel chawbu du taraga chaw thoksana momon nokjari leima nang na dumaina nokpadu nokanune aise mabuk hena phadokhi ba tare na hakbo natrani lammi sha ha mantri sha lammi amana nokpa khanglaga khurumjari ining thaubu ihe nang jom khurum salaklabra madu aina haina de haiga fare hayu lammi na haki wakhalon ining thaubu ihe nangi budu sulok thone lammi nangbo hayu wa makhata lammi da tapna khaudem laga ining thau ihe khaudem draso dum hairo ni lammi nangbo hoi ining thau ihe soire ining thau se amu hapkhre soidana hoi kari su kaide nangi wa dum makhata hoi ining thau handaki tanja asida ining thau gi sa nupi naitong pokbi ekhoi bemagi nupa ama thi haura sira hodok janing liba ining thauda mantri mayam do hoi yai hainari mantri amana yaini ining thaubu tu khiao chunghan khai pelhan bangam ba mi haisidabu tarai ba mi di oire haijariba kari haigeni maya ning thauna hoine yaine aduda ekhoi bemagi masa khuthi sida mama lodana ai ning thaugi masa se pam de hairakadra sini thimandana halaima ning thaugi na pida phuklauna hawalaga wa ama phau bangang lamdana masinbal do yong na laphoi umba mana changki ning thau do leima do kau duna tanaki hai leima ngai khone nangbo thi haibani nang sidiba masida nang namuk sauri dubu ai ki wase nangon do oina palabra ha hai leima ning thau do amuk to seli hoi ma siba tare ngai khone nangbo yum thakdagi amuk song tharaga sikhidana ba ai amuk nupi atopa ama londana torani tawri base ning thau do wa ngang duna leima do tanaki nong mai ipugi yumdani ipugi masa nupi masak matau yamna phajabi kusum leidu ipu do sauna chairi hanu badang ai sum sawalakano bot sanaraga naral talaga ai si hondoira hei nang boina yondo bunatine ai na nangi nupa do senyek piraga leidori bani ne isa nupi se amuk ta lobi yona nang su pi dori ne senja mayek su pi dori ne bazia ai wa tapna haige ha nang buwa tapna haige haiba ngai kho adudi ai na kong si amuk ta sengdokhige karino bazia bazi gi sengon do sitira hei nang na tapna hairadi ai di kamaina ta dorige ha nang na tapna ngangladi ai tararoi haidi nang na tapna ngang ba ai nong mata amuk ta tadri aduna ai nangi na khol do taroeba
Yare, to Osimasi was it. Ayum Palo Baziga, them legani. Oh, I see Crabadinang di Kanaga Mugli, how do you ha? Ah, how do Ngama Loibira Mura? Lemina Honanaba. Asas! Kaino Bazia! Nang couldn't what he don't lazy. I know how is the Karila like a Haiwanita. I see her Kanagale, how do you know Haibani the Nangbo? Ho, who am I be a mo? Who you do a lehoge? Hey, like I pate. We hold on lona halaga zaba, Mati won't low yamnale. We not about Malay Biramke. Natraga mean halaga zaba yaridaba. But ama Loibiramoraha. Kusumda, wawa lawn hiccupe. Bazia! Nang out to the tokro. Not to the nang, I could see the nang. Ha! Nang mi hat geheba. Eh, Kanaganano. Ihe, Hankoka Hangwagaman Bani Shung La in it. Ihe, me a Makawaira Male. Hankoka Hangwagamalish. Kusum the Tangalam the Yang Laga. Kanano Bazia, Janglay Banisa. I know a woman by Musuyarina. I know a woman body Pazamali. Bazia, Kanakana Janglisa. My dear Labak the Taraga, Kai man bum Suyarina. Janglay Liba Anita, Yaiton Gunning Tim Gunny, Aduga. Kusumna my dear Labak the Taraga, Kai Mali Hariba Aduna, Ning Tim Dani. Mabuni Ipuna, Hankoka Hangwaga Mali Haribadusu. Kusumna Ning Tim the Yang Laga. Hey! Kanakana no, ha! Awatabi Amun Behelaga, open and hold up a gate, label the Taraga Kaiban Banang. Ning Tim na Yaitonda. Ita, Mina Sotina Hayse, Nansukras Hausludana. Ado, no peace na ying liba mitsidi, not one than anything. Ha! Career! Man yingly say, I want the neighbor. Ado no peace, Mammy is Shepamale. Lapoide Yangaga. Kapok the lami dunini, Magi mitse. Awat have you a kaibuka in England? Yare, meet the Nanga Shepherd. Yaiton the Kusum the Yam the Tamoy Irang hold up the Yang Laga. A Yinupisa. On talk and Tina Pazarita. Ipuna Yaitonda. Hey, Tari Rabunga. Ningon Mawa in Ba, Namni Hydabadi. Isan the Pilobiani. Nadradi, Potaro. Kaino Bazi no Dorishna. Bazia. Nang Laiba missing the Canano Kang Risa. Utak the Patlagaki and the Na, Yalaga Labor Man Basingsa. Hey, Maha Kadraki and Nilashi. How's the game, Madame da? Yam lying hingbangum do what mean after Nishi. I wonder would you war right about. Is the Hana labor the war right about? Aina Suisa, Luhombagi, Senyek, Senza Chang Laroidaba, Imagni Pazabase. Hey. My dear Lebak the Targa Kaibaman Ba. No one than a day in a high. Ama Karapazabasidani, Heidi Base. Ish, hurrah, the Nagasutori. Huh. Kusum the Ning Tim the Yang Laga. Bazia. Magi say, no penati. Maya say Umsin Bangam the Bagi, no Paman Bane. As Yang but the Yam no idea, Adi. Yang why Ubada? Ufungaloina Zanglamani Yamakanau Sibazi. Ning Tim the Yaitonda. My city person is a dre. Ida, could I nanging of some the Yalibukudo, Piro? I seen some Dokumzink. Oh, Ida. Adoida. Could I see her in Yadaga Palagasigani Gomo? Ning Tim the Yaitonda Kanas Hauna, Ying the Yingna. Matsimbanda, could I ni Yeseli? How's the Yaiton gay Bugada, Tikli ba, Mamang Sangoi the Pamlaga, Watanari? Karatuna, Hybrid Obazi. Sangoi City Egan Laga, see when Hanbadari. Kusum the Sangoirum the Lowry. Karino Bazia! No anybody the Natradi, what is Hanapam later Baha? Mangol Zauzi Tau Hairaga. How I'm a ruling Siluraha. Hey! Nipamasa Sinang on the Mamit Marayam Suena. Tobani Nangbo. Bazia. Pakang na Shabi the Mamit Manasoi the Na. Bazido in a Joy Hiro. Huh. Ipudo Yaiton the Yam Tana Yinglam Laga, Sangoi the Gitamina Toki. Mosigi ang sinazumbang aktoing ang ladanaba. Mangol dani. Kusum na mabada mo wari do tarba matung. Bazia.
ibung na haise chumdro bazi gi losin duna thamli ba mahida sibada putringai leibak miyam da uthoklamo ai gi sa nupi makna aingonda adumak hairaba mapa sibagi wa pallaba oh mi na haise munna ta kho bazi karigumba ningthauna penbirabadi ibung ani amadi bazibu ining thauna karigumba masak naiba mana amadi soidana pirakani tauni na tawrabadi malem sida kanagumba amatana tawba ngamdaba ama ningthauda utpatabani miyamna amukta udriba adubani angakpa haribase bazi na ining thauda kari angakpa ulaga ningthaugi tu hauda karam haina kyau sunghanba yabage habada munna amukta khanbiyo tanja adada ningthaugi sagol pangsin lai sagol pangmi ni paduna lambi lamjaw lerak khulakta law duna chali tau hauda basing ining thaugi mana phangjaroi tau lakliba hiyangai thada chahi khudingi pangthok tuna lakbagum handagi chahi su kumhai pangthok jagadori adubu handagi kumhai asidi mamangai mahausa unakhiba kumhai adugumba amata nataba ining thauna amukta ukhidriba sana thokpa kumhai adubu hek utpa ngamba mi oi aduda yum palaba nupa natraga nupi oiragana ining thauna konungi masak naiba thabak ama hapiba aduga pakhang oiragana ining thaugi isa nupi sakhen bibu mi oi aduda thajagani nupi leisabi oiragana hauzik ining thaugi sana konung sangaida senapati oiriba pakhang asida thajagani tau ining thaugi paujeni lakliba hiyangai gi kusum leina mapada baze noi kari kai no khara tanawo ningthau konung thaba ama phangadi bazi na put sanaraga megi mapot mara hurali bada huralaroi aduga pahu purakliba ibungani su ningthau na napi amam pijarani yaidona yare nupi gi matang di bazi ga wari tum sanajarage natra bazi mi bazi ni hena khanglapone aina pami se kanano haiba natra ningthem na tapna ita bazi gi mit khuyeng se aidiki ibungo nangi se usitira natraga ikai ba khangdira ha bazi usitaba nati ikai ba khangdabani mani ko ningthem aigi se ikai ba khangdabani ko aise mai tina thabani bazi ipudu pambai le tramale makok tu hotlaga le kusum di nokning lambadagi kusum do yaidonda pamjami ingama yengsilaga michi gi tin ama kapsali ipuna kusumda haibe ma inakta phamli base pakhang ani nangi michi gi tendo atopada seran toral ang pankhini hai maire lakai ba manba law ibani soide reishila ani sei michi gi ten jeng hak kamna jasanu namidangni ipuga loina na yaidon ningthem amadi kusum moi marido achauba mangi pambi makhong adada phamlaga ipuna ningthauna pamli basi kumhai natra mani ipu ining thauna haisa oining ba kumhai oisanu magi masada horiba tu housing do kyau ek chunghan bangamba kumhai utpa ngamba mi do ningthauna mana chauna pini sini man haise ningthemna akhoi dauna haisa chumi pu ining thauna haisa oining ba kumhai oisanu magi masada horiba tu housing do tu kyau sunghan bangamba kumhai utpa ngamba mi do ningthauna mana chauna pini sini man haise yaidon do ipu da tapna yam tan na yengi kusum leido ningthem da suktok laga yengli ipu do ningthem da phairap na yenglaga phare dudi ai heloi si kauraki aduga ai khoi manga punna wase tanarasi ado bhut oina tholak tab lai khurum sei khoi ningthem na bhut oira suyai ningthaugi tu haubu yunghanni hardi ngasi asi ningthauna khwaidagi pamjana sinjaba hiyangai thagi kumhai thani ningthau khonglengi leibaki khwaidagi chawba kumhai sanafam amadani mi lising kaya tin bayana semga sagali basing akoi badami oi cha kaya magi leizaba hairang leirang acha athak puthok to na yonari basing
मीना सुचिकना चाइना ngamda lambi lamjauda chatna khena tillari yengbada angakpa phangna phajai haibaduni ningthau khongle leibakda siliba hiyangai thagi kumhai san lising kayani ningthau gi lanmi sing chana ba halaga thongliba aduga ningthem gi san taruk amasu ningthau gi lanmi sing leiraga pukhrabani yaiton gi na san tare ningthau gi konungsu san thongba manamna lanmi sing leifam safum ga khangdaba makhai tin yot hali san thong loi sing phawbada matin kut kut yona khai khangjaw ma sing li sing hena namit khuding gi san thongli kumhai gi ahoba namit ni mi oi li sing kaya amasu kumhai yengli kumhai ta hom sawr balampak aduda mayang kang trick kang bani pa amana yen amubi ama phana ba koitan tana tuna laknari lampak aduda ningthau khonglen su yen bi tana badu hakam challaga yengli aduga ningthau khonglen gi masana bi rajkumari su mapagi manakta chinglem na phamli maharani leimusu phamli lami kharaga loinana senapati su ningthau bungak sena yet oi lepli rajkumari sakhen bi na mapada babo asidi yengbe yamna wadro hawat lasira hawat bi adri bem ai ni hek hawat pada ngasi gi kumhai loire ngasi no magi matam chang na posai mamal chang na tek na yoli ba singse amadi chana thakna ba kaya thong thak tana yoli ba ai gi leiba ga sigi nong magi chara tali ba singse nong magi chara chindam lem na loina manga dori bane maram masina idi hawat pe adi bema somda chawraba wangla ba chekpa na khajin ba lampak adugi mayaida masa phabani pa amana amuk lam iroi masi sangbaduga wainari bada kumhai yengliba miyamdi humang tana kudombi thin dana thabak yei duna mamit mana laukthok duna angakpa phibam amada yengnari ningthau su yengli aduga ningthau du magi makhutta yenglaga moi si tuga mata chungdi bo hakam bu chal tari bralami noi ani hum dai bo amukta mang sida khumjilo ai ngi hak to ige ningthau du kumhai sana famda na khoklaga kanna tumli gasigi namisi mahokre no ngale ningthau na senapati da tari bra senapati kumhai yang phamda ai gi phamung thau haibadu tharabra horel tumnaba hoi iningthau thajare kankhal su khanjare iningthau kankhal khanbadi phajaman re noisu mondu tharaga yare nong churak labadi ingdaw mali phaijuk amadi tham hauji su kumhai maphamda thangten yanabi yubi lakpi man yungbi sagol lamjen na chingba kumhai kaya ama mathang tawri aduga somda ningthau khonglen da kumhai tawfamda phamungda long na maya du ka thoklaga goro na khoklaga tumli nong amuk ngale ngasi su makhal makha kaya gi kumhai lampak aduda pangthoknari utnari ningthau khonglen su uiri kumhai adu yengli nong amuk ngale ngasi di kumhai khara nungai ba ama yauduna ningthau du kumhai do nokfet ka tawna yengli aduga makhutta amuk su tu chungbra yengli ningthau na masanu pida ibema kai hagi pabo ai di kai isna ni pa se sakhraga tu sungbadi ai madugi tu khusung do ai masing loroi ko ai mana piroi ihe ai baga tawba kai isna ni pa sigi mako ko si umkhre ne narai bak leiti bo nangsu mana phangdo banangdi kai na sathokre Delliba mayam do kai na mi sabadu ubada mahai lampak ta senthanaragli kai du mayam changduna hatok pire tha ama sathaba hiyangai thagi ningthau khonglen gi kumhai numit kayani haujin khre adubu ningthau gi masada chomliba tu housing adubu tu khyau sunghan bangamba kumhai amata kumhai roi singna utpangam naramde kumhai roi singna ningthau na penda badu ubada ningbayam thina kainarami hayengasi kumhai gi aroi banamini ningthau du magi tumpham mi tara muk thabal chongba yaba phamung aduda phamna manangal adu ngaraga makhong adu tingthokla karan challaga leimada hanta ki matang sida sittabi sa nupi sha amukta thajauge khanbani adubo mama lauduna thimandana sitlaroi khangene sa nupi she kaino masu haige tawbani kawkhre na sa nupi thibada ai sum paksilakli se kaigino khon ga kaleine kumhai nungai dabaga ado tu sungbadi
Nang kon kan khalak pasina heline. Tu khiao khiao sungba. Pot sida leramedana. Ningthau da tumina amuk leirambadagi. Mama. Karino. Nang su kum haidu yoksilodana. Poti nangonda lerame. Aigi tu khiao khiao sungbagi pose. Lei matu paithok phamli somda yaito ningthem kusumle amadi ipusu. Ningthau butu khiao khiao sunghanba ngamgadaba kumhai utnaba sem saba loikre. Ipuna ningthemda. Pulliba kangbu sina. Mama mapa sikraba ngakta. Ningthem. How? Kari hage pu. Ai naga kaubasi yen thongba pija daudu ngaire. Khukhumse. Nangidi namana pa suna leiribra. Hoi. Suna leiri pu. Pare pare dudi. Nang yen thongba saura nududi. Yaiton de kusumda mitazari. Yaiton ba. Ipu. Yeng nagi hairasu. Nungsinaraganda yeng nauda. Nungsi haibadi ngamdana. Yeng laga nokpaduna karimata kanarak loitungda. Ikai ba haifet khangdaba zan he masigi halse. Hayengi wasase. Yaitona. Ipu. Hayengi numisini. Aikhoina tha ama hena ngairaklibase. Aduga aikhoina khwaigi akonbasu utkadabani kumhaise. Numidang tahangadabani. Chehi kun hena kaukthokpidabagi. Sauduna wangangnaba yadana leirambaigi Heloi tarise. Khadrak haiba nangna thiemdana. Aina haiba loin ille haujikti. Aduna chehi kun. Amambada leiyuraba aigi Heloi shei. Hayengdi maning tamhalake. Ningthaugi kumhai mai tahaladawne. Adu yaitonda. Nangne Heloi shi thiemba khara hai. Aduna tawgadaba thabaksing adudi nangonda loina sinarage aina. Madumak mai pakna pangthokpa ngamjage baji. Ningthemna amuk. Hoi pu. Madumak mai pakna pangthokpa ngamjage pu. Moi ahomdo ningthemda suptoklaga yengsali. Ningthemdo haifeka noklaga. Sum Nongalamdaini. Ningthaudu phamungda matomta. Tumbaga sungya yade tawrishi. Ngasidi luan phaunadaba. Iya tawraga. Wari sanadawba. Atopa leibaki ningthau singsu konung yoraklani. Aduga ainadi tu khiao khiao sungdawba kumhai yenghandawrini haidana. Khut sa tawdana chepawga se muktana lansilamlaga. Horen somda man yungbi upul marakta namnabi. Kangdrum maningda koitan tanabigumba ngakta tawrakladi aidi loire he. Ningthauda magi mathol manga wangba sana konu sangaigi hangsit langpham machil tumna inthokliba yum matol adada leplaga magi nungsiraba maribak adubu koina leina yenglari kumhai sanafamsu maina langna uri ngahan makai yengludraba kayada ningthina sinja langjariba maphamno aigi kumhai sanafamse ngasidi aigi kumhai yengphamse khaknatana aina yengbada ukriba maikai khuding tamla khungangsing ase maigi leitingna kayada phajaramlaba chingna koina panchaba paatna tungna leitengba aigi leibak asigi mai ngasidi kanana ngakani napal kana chaluba chepawgi chairakla ngasi leibak kayagi ningthau kayagi mangda aina ikai piruk khungadoribase Ningthau do ngasidi thamoi sokna hi kapjarami aduga ningthau khonglengi machanupiga maharani leimagasu ningthau na kaplibado lapna tungda leplaga mama masa kapminarami atopa leibak singi ningthau singde ngarangdagi thongladuna laikhrabani konungdana ngasi lengsilaklaga ningthau khonglengi kumhai tawphamda chatminagadabani punna ayuktagi haure ningthau khonglena pamna chinjaba mikki nungairaba kumhai hiyangai thagi kumhai Ningthau khonglen su atopa leibaki ningthau ahum mariga pareng naina phamli ningthau khonglena mayai tangbal langna aduga chawraba lampak adudasu magi angak pa kumhai tharam kaya lanthoknari aduba ningthau khonglena atopa leibaki ningthau singda ponglam liba makhau aduga tawthorakli kumhai sing aduga atopa leibaki ningthau sing adu mit thamoi kaya penaramde atopa leibak amagi ningthauna ningthau khonglenda Iningthau khonglen nahaki kumai thoramsi mit itup thup de boidi ningthau khonglen da ikai rup khumlei aroi bada tawrakhini ningthau
Ningthau Khonglengi tungda phamliba machanupi sakhenbiga leimagado Ningthaugi khanbada awaba oirami Rajkumari sakhenbina mamada Kainomadi khanaba phaida ima Karino Hauzik aina tawgataba sibu ibema Napagi so ashoiba yamna lei Adabu laigi nongdam yenglasi Ngasidi Mikki kumhai Chamaga yankhai lei Madugi marak aduda Miyamna pianba ama yawjaramlasani Ningthau Khonglendi somda Atopa lebaki ningthau singna kumhai sing adabu yengningda yengliba mataw aduda ikaibana loire matomta He ibudau Nachabu ngasidi ikai phiruk khumlagadra Napalgi cherak oigadawribra Ngasi aina miyam mamangda ikai phiruk khumlibase ha laining thau Hauzik meki kumhai utkadaba masing ahung khakta ngaire mamangda magi haizaba meki kumhai kaya ama utkre adubu ningthauna haidok pongthokibagi matong inna kumhai singadu phana nungairagasu ningthauna haidokhiba magul adu yauna kumhai sanaba kana amatan utpangamlamde Chawraba kumhai adugi mathang manaw naina kumhai rei kokthokliba silli langliba sing maraktagi nipa amana lawri Hauzik ining thaugi mangda uchagadawba Thaugal kumhai asi ahung khaktamak ngaire Hauzik kauthokchari amaiba nongyaina tauba ngamba mitrang asigi mamingsu tauba ngamba mitrang Mamangda aduk yamna unakhiba kumhai singaduda mitrangi kumhai utkhiba kana gumba amatta yawkhidri mitrang kumhai haina lauthorakpada ningthau khonglelada mamit mana khangsing heksingi adubu somda kumhai reisingi kada leiriba Yaito ningthem ipu amadi kusumdi mipaiba poknare kusumna Bazi moine hen khidoiro ekhoina utori basidage Laibuk yengsi bema Yaiton ningthem Manarabasu lai thogani khana ulamsi ko ijasa Karigi kibana bazi mi oiba haibase mafam matamgi matung ina manaba wakhal manaba thoram ayambu unagani aduda Khara khazik hen khibaduna mai paksa khibagi wani bazi ningthemna amu ipu karigi kibano ipu mi oiba haibase mafam matamgi matungina manaba wakhal manaba thoram loina unagani aduda khara khazik hen khibaduna mai paksa khibagi wani ipu kusumda nokningla male machil khumli yaitol masibu nangna chaka sairga inbra nate Nangna laphoiga kumna saibado nangna othoklaga mana muk sabra haibinda Somdra mitang tawdoriba nipada lampakta tholakle Ningthau Khonglenda mamit mana singlapna Ningthau ataida nokhwet ka tawna pot khara thokadaba mali magise Somda lampak mayaida amaibada ningthau do onsilaga Hai chejet khunu olo hai shu su swa Amai bagi sedo khunu angauba ama satlauna olaga phrang pairi Dilliba miyam do ya langi khubak porok khunei kusumga ningthemga do pakhatna khubak makhol taba aduda chenthoklaga yengli ningthau khonglenda nokphet ka tawse Rajkumari sakhenri ga leimaga do ningthauna nokpada uraga moi ani somomon nokse wakhal ni tai atopa lebak amagi ningthauna Hera asidi aigi sahi ani da ngairiba Isa nupana numit khudingi aigi yumda tawida ha Ningthau da tumina leimaga masana pigada ikaina yenglei Rajkumari sakhenbiga leimaga do ningthau da nungaitana amuk yengli Mathangi kumhai sanagadaba mi amuk kauthore mi kauthokliba nipa aduna Thokpirak lo mathangi chamaga nifu mapal suba mitki kumhai utpiga dawriba mi manghanba amaiba sengoi Ningthau Khonglenda phampham su haifet ka lenglaga Ningthau do atayada da haifet ka yenglaga Masimadi khar tawdu mali potse yadeba khulau thokse yadeba Rajkumari sakhenbiga maharani leimagadi kumhai yengde Ningthau da adum yenglaga leiri Somda ipuga ningthemga kusumga do mi manghanba ngamba haina kauthorokpaduda Ningthau na yungdo ba masamanada moi ahumna yungi adubu yaitondi thawa amata sandaba makhai Long na hiplaga kari wakhan khalibano khangde makhong ani du sangna karan chalaga nikli
Kumhai sana kimba mioi singa dusu jenthok nakri. Mi manghan ba mitrang du yeng nagadabagi. Ningthau atay su amaga haipet yeng neraga. Ningthau khonglen da nokhai ka tawsilaga. Manga ka nom sinari. Ningthau khonglen du matomta. Hakshang gitu siso kyaw sungdaw gi ngairaga leirabra karino. Hauro ni noibo. Ay ngaire ne. Som da mi manghan ba haiba amai bata lampak mayai da famlaga. Mi ama manak da famalaga. Phi ama satlang na kupsinki. Aduga phi do phatlang na satokpaga. Mi do leiramdre. Mi do mangkre. Dilli ba miyam do mi pai ne. Walang ne. Miyam sing do murum so ne. Ningthau khonglen do satlang na hawalaga. Tu sungi hek tawbaga. Atopa leibaki ningthau amana. Nasi kaidawre habano. Iningthau khonglen. Asidi aisu hai kaino. Aisu sahi ahum. Mitrangi pairaki loksing leiraba mine. Nate aisu lampak ase thoklaga. Ngai hak mang thuro. Hai taw khonglen. Ningthau khonglen da masan pi sakhen biga leimaga da yenglaga tumina phamthaki adubu. Dilli ba miyama do di haujiksu angakpa phangna langnari aduga. Kusumga ningthemga ipuga di humang anapikari somda. Ningthau khonglen du tu khyau sungkhra zalana. Housing array bo oina kumhai sililang liba singa duna ipugi mitrangi kumhai maming lauthokna ba sem sari. Ningthau khonglen di tumina mamai duluk tharaga phamli. Maharani ga Rajkumari ga di ningthau gi khanbada awaba oire. Som du su ipuga kusumga ningthemga du humang tei thokli. Kauthoklamdai pakhatnari. Aduga yaiton di moibu kauthorakpa ngairi. Mikup amagi matung lampak mayai da kumhai roising mathang manaw nai na kauthorakliba nipa aduna. Khonjen kalap na lauri. Aroi bagi asidi. Thokpi raklo. Mit ki kumhai asigi maming di. Tu khyau sunghan bangamba. Ai khoi gi mitrang. Ipu hai sana ga dariba kumhai maming adu tabada. Dilli ba mi oi lising kaya ada. Wa launa nongnare. Miram gi ningthau singsu yam lemna. Lauk thokliba maming du taraga nokminari. Lan mi sing mantri singsu nokli. Ningthau khonglen du phamna mokhang du haipet ting thoklaga. Aibu. Lot hobana phadorira. Sidi lot hobana phane. Mayam du nok palep nadri Rajkumari sakhen bina. Pabung. Karino nangna pakthai du ba. Lairiki makhum yenglaga. Lairik adogi wari magul heta khangadaba natiye pabung. Ha. Nangido migi parman man khridaibo. Mirondagi nangna irolda handokpa ha. Maharani leimana. Mirondagi huran gera. Hairi sidi chumdro. Hogalo. Mina uraga phajadi ningthau. Somda ningthau ga leimaga suktok naringai. Ningthau na mapunsida amukta tadriba. Miyamgi makhol ama walauna thuna tare. Kumhai sana famdo minina thak ni. Ningthau khonglen gi manakta famlamba ningthau ataidu chap yungna leplaga lampak lomda khudom bi thinare. Ningthau khonglen da thuna hogali. Ningthau hogatpada makok to phalda amu yeisali. Ai shire. Rajkumari sakhen biga Maharani leimaga su khangpre khangna hogali. Ningthau khonglen da lampak lomda maya do karaga. He. Asidi. Funga wari da tabudu natra. Ha. Som da lampak mayai da yaiton kusum ipu amada ningthemgi akoibada. Makok ta ka jenglei upa. Moirang thoibi gi mafi zol man na lektengbi. Heloi taretu. Nok na koi pai raga Heloi amana. Ai khoi isil inaw taret. Ai khoi Heloi taret. Ngasidi ining tamhalle ipu korobana. Malem taibang palasida. Heloi ai khoi gi mapu oiba. Heloi sanaba ngambadi. Ipu nahak khaktani do. Yengo telli ba miyam se ai khoi taret ubada angak pa oinare do. Kari na tinmiri ba miyam. Kari daw ba yaurabage. Wa amatangang na dana. Kabok yelak pa ngay bagum. Naya singdo karaga loy na laynariba asibu ay khoida. Se inaw taruk. Telli ba miyam sida. Mana pamzaba asa athaksing. Ining thau khonglen gi mahut sin na yelu se. Su chana ba tho.
mayamgi sanaba ahaw ahawba asa athak kaya thokle tu su polang phajaba amamam su thoklo aduga asa athak singse masida mising sunaba amamam hapo su su inaw taro se mising thungnaba yeluro Heloi taruk na tilliba mi oi lising kaya da haura ba asa athak kaya malang da huru launa paira duna miyam singi kokton mayadagi polang omum yanthare Heloi taruk tuna mi oi amamam da Heloi singa da ubada wanthanaba kaya yaure Heloi da songkhatana lamna ba yaure yaito ne Heloi ahanda tapna ise hal ai khoi gi ning those tu khiao amuk ta sung hal lamuse Heloi ahanduna yaitonda hoi khangi da isu aigi nungshiraba isegi inaw nahakna kari pami haiba aina khoigi ning those tu khiao chunghallerage ko adodi ipwa ningthemna ise maya ga loina kumhalamu hoi adudagi henba tawdoini isegi inaw ningthem Heloi na igi ming kauri ipu Heloi na ikhanglamme yaiton kusumna ise ningthaude phajabu ubaya dabane cheksillu ko ise hal hoi isegi inaw nase tawge yengo ado nangsu nase dagi tadana phajai nangsu cheksillu ko ibe ma Heloi nahak na ngamjarabadi mit na uriba ningthau singse mafi loina manghalamo ipu koroba ahi kum hei tawge yengbiyo Heloi singadu ubada nipa mayamda mafi mangba yauna ngauna khre Heloi piyo na launa ba yauna rakle ado paleba ki ningthau singadudi Heloi haiba sikarinu haiba phawba khanglamdri funga wari da wari taba natana aduga somda Heloi ahandu ningthau khonglen gi manakta satlauna noklaga paisilei adubu ningthau khonglen di somda tu khiao tungbada natana harau mathoi ka ba heman khiduna mafi manglaga mayado Kongol okay sajing hauna ningthau singdugi marakta phiring kauna mazanu piga leimaga lanmi singaduna ising thaduna laknaramle adubu atai ningthau singadudi Heloi ahanda makhut singaduna lamduna mathakta songkhatnari aduge Heloi ahanduna atia mathakta noklaga ningthau singadu lakna kaya da napida sobliba ningthau singno Noi ningthau singsu napi loi na mango su napunsi supa Heloi ai khoi da ngauraga leizawo su Heloi taretu na miyam da lakna duna nokpagi khonjelna kumhei sanafam du khaktana tana leibak adugi khul kaya lana tarami tu khiao chungba pamba ningthau khonglenda sajing hoba numitagi masa phaijai singduna phamungda leirakpa tha taret haire adubu ningthauna masada phaijai chingduna leiraga leibak asidi karam nangak sengani ningthauna phamungda nama chinglaga leikibana maram oiraga huran chinthi hengatlami leibak adusu phattaba thodo wathok kaya thokpagi sang hengatlami maram asina ningthau khonglengi mahutta matam khar sinba ngamba tawba ngamba mi amadi maharani na pamlami senapati dasu ningthaugi mahut matam khar sinnaba maharani na thaudang pibasu senapati na ningthau oibadu kibadagi yaramde nongma ningthau dumagi famungda longna hipaga masinbal adu chinglaga maharani leimada oi ningthau du eibu phaijai sing hanba kangbu dugi marakta ka hena pasing thopa aingonde Heloi thajilapa na ha duda yam thuna wahelo natradi ningthau khonglendu phaijai chinglaga leya tabada atoba leibagna lanamu tasalakpa tare taribra senapati Heloi sanaba naha yaiton bada ningthaugi sagol pau khongdoi haluso yaitone iningthau khonglengi mahut sinnaba iningthauna phaijai singba phatriba phauba ningthau khubam sinare haina yadrabadi ningthaugi jarak phangani yathanglamu sagol pangmi ama khonglei thuna upul kana sagol thauki
Somda ningthau khonglendu magi phamungda o khongai ka phauri aduga Rajkumari di magi kada kanna nokli Maharani da ningthaugi manakta gi noklaga senthori Lanmi singsu magi maphamda lepaga masil khumlaga nokpa khangnari Yaitona ningthau hek oibaga yaitonga kusumga luhongkhre aduga ningthemgi samjaba matauda ningthaugi masanupi sakhenbisu ningthembu khoida jaduna makhoi anisu thuna luhonglami Madupumna maki silangbasu ipuna loina tawrami adubu paw mayamdu tabada ningthau khonglendi magi phamungda o khongai pangkapta kaplami aduga ipu adudi Heloi ahandu namidangda he kaukthoklaga irang kanna tawri